арқамызда дәл жаңа ғана өздеріңіз тамашалаған жекпе-жектің жеңімпазы Димаш Ниязов тұр. Димаш, тағы да құттықтаймыз, жеңіс құтты болсын. Енді жекпе-жек туралы айтып берсең бүкіл көрермендерге. Ну, всем спасибо. Сначала хочу сказать, что пришли. Аллаху, во-первых, все спасибо за то, что мы живые здесь. За то, что никто не пострадал. Вот у меня чуть-чуть кат есть, но это нормально, зато мы живые. А так, всем спасибо всем Казахстану, всем остальным астанинцам, кто приехал сюда со всех городов. Большое вам спасибо. Енді өзіңнің кіндік қаның тамған отаныңа келіп, осындай үлкен бокс кешін көрсетіп, көрермендеріңе, жанкүйерлеріңе жеңіс сыйлап жатқаның үшін өзіңе де үлкен рахмет айтамыз, Димаш. Енді Қазақстанға жиі-жиі келіп тұратын шығарсың. Ну, теперь почаще, думаю, буду приезжать, если будут меня приглашать, если полюбили мой шоу, если люди меня любят здесь, тогда почаще буду приезжать, да. Жақсы, алдағы жоспарларың баршасына сәттілік тілейміз, тағы да жеңіс тұғырына биіктерден көріне бер. Тағы құттықтаймын жеңісіңмен. Спасибо.